La election helo vinglang pu ahut ke Bharat Mata ki jai, Bharat Mata ki jai, Bharat Mata ki jai pu non election nangtebok tanglo, no autonomous state, no autonomous state, no rest. Hemprek longle ting itum sangse pu nangningjedunlo. La election helo vinglang pulo tangte Bharat Mata ki jai, Bharat Mata ki jai pu ansi latum klem thek. Election nanglelelo, hemprek amen pen rat atum aphan kachongthuiji aphan hemprek kehang pu labangso nangcheng tanglelo. Donmarli atum kadokave sitame chini nangji, non alom la BJP atum nangchenglelo. Non MLA election nangtebok hetlelo, hemprek kehang pu pacho bye bye hemprek kehang nangcheng tanglo. Lasi kadokave rat sitame latum aphan ningtheji athai ave je, hemprek kehanglo bon latum, hemprek hang binonglo bon latum, lapen latum hemprek vanpo bon pu abangthu ke kadokave sitame ningthe nangne lapen matha nangne. Latum hemprek amen pen ajoksi kaita election kachepahai verji aphansi kam keklem. Ilitum kadokave sitame thekdam longlo, BJP haihe aphrang Dongmukak along BJP akehoi Rajnath Singh alangli methang amatsi vang pen haladak chechak tanglo, BJP aparty aphan pehai non, BJP jongsi kehailo pulo tangte Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Autonomous State mate Article 244A nangpachunpipo pusi alangli chechaklo. Labangso pen ajok ilitum Karbi Anglong arat atum Autonomous State kar-i pen ajok Article 244A labangso ka-implement kar-i pen ajok ilitum kadokave sitame ning isipet pen pehailo. Seta aphoi aphoi ilitum langbomlo, a-election tin seta. La election aphrang lote no autonomous state, no rest puji, hemprek longle ting itum sangse pusi hangji. Seta latum election jutdetlo pulo tangte aparty kaprek atum aphan kasorsar, along along mei meeting selampo, aparty kaprek atum aphan kasorsar, Karbi atum aphan ka-eviction, Karbi alongle kithi, Karbi ahem arit kepri, lasonsi ilitum kaike sitame theklong. Election aphrang ke anut anut chechaklo, kedamtang MP ahut aphrang abang 2019 MP election ahut ta Horen Sing Bey alangli methang amat sitame rat angno aphoi aphoi ningjelo, nephan nangpahai non, nephan jongsi nangpahailo pulo tangte hemprek alam keningjedun abang ke mentu ne sita aphi chirire pusi alangli methang ta ningjelo. Seta alangliphan ilitum pehai nang, pini ilitum akar-i Autonomous State Article 244A ke ilitum aphan nangpachunpi thekthedet. Lason thakthaksi angdeng angdeng a-election ahut sitame alanglitum state alam ilitum aphan la nangchakpo sitame la kadokave sitame nangpapleng thekthe latum ke. Lasi non kevangjilang sitame latum ke election apor nanglelote hemprek kehang, hemprek hangpo, hemprek pelongpo pu ilitum aphan nangchongthuisi alanglitum election chepahaibomlo. Donmarli atum, ilitum kadokave sitame manghu nangne, Karbi akhei atum, Karbi arat atum, Inglong arat atum akele sungpiklo, ilitum aphan nangchenek ongchotlo, ilitum ahem arit nangpri ongchotlo, ilitum aphan eviction nangklem ongchotlo, la-an chot kalilang, nangkeklemjisi eviction keklemjilang, Karbi atum aphan, tribal atum aphan eviction keklemjilangsi ke-ongthulang. Lapusi alanglitum labangso evictionji aphan, ilitum ahem arit nangkepriji aphan, laso ajakong kachepalongji aphan, election kachepahaiji aphan abangke Article 244A amen pensi angko alanglitum election kachepahaithuji aphan bor-iji. Donmarli atum, pini ke-ongdung arat atum BJP aphan ning dokde tanglo. Lasi non nangkeleji MLA election abangke latum lapu-ansi cheplangji je hemprek kelongpo, hemprek kelonglo jo pu ansi ilitum aphan nangpatin tahai. La-ansi latum klemji seta la hemprek kelongpo pu ilitum aphan ta nangpatin memeji. Lasi donmarli atum, ilitum maju setame tin nangne, manghu nangne, lake halatum acting lo. Alanglitum election chepahai long nangpo, alanglitum election haidetlo pulo tangte ilitum Karbi arat atum aphan, Inglong akhei atum alongle phelang latum nang eviction longpo, ahem nangpri longpo, la-anso sesi nangpadukpo. Ilitum duk arat nangji, duk vok nangji kadokave ta, ilitum duk thepik lote, halatum akechokche anta ningjedunde nangpo, paningje un-edetpo, ede nangkeroi thipji aphan, ingho nangkeroi thipji aphansi latum election kachepahaiji. Don atum, ilitum chohangdamver nangji kaita 100, 200, 1000 ilitum chohangdamver nangji, lasonsi halatum aning kamatha. Lasi non BJP atum election nangpehai non nelitum Hemprek vanpo pu abang theke, majuta krem kroi nangne, majuta bisas nangne, Hemprek vantanglo election aphrang. Election aphrang Hemprek vantanglo pulo tangte neli mata dunjuiji, BJP dunji. Hemprek vantanglo pulo tangte alanglitum Article 244A pa-implement detlo, autonomous state vandetlo pulo tangte neli mata dunjuiji lapen neli rat anta dunjuiji. Seta alanglitum nang itum aphan itum Hemprek vanpo pu abang ke majo seta lake kroi nangne, lake ilitum aphan nangkachongthui, nangkasalakji abidi, ilitum aphan nangkapadukji abidi, ilitum hem arit an setame nangkipri thaiji, longle phelang anta forest kapinchong thaiji aphansi latum keklem. Lapotsi rat atum ilitum kadokave setame manghu nangne, manghuji akam ave, latum Hemprek vanthekji pu abang ke ining epok seta ilitum kemathaji athai ta ave, akam ave, akenang si ave, thekthe, plangple, manme, dande, ap-e, la BJP atum lok ke Hemprek vandetji puke.